Ini rupanya makai. Agar ini, untuk nanti wate. Ha? Nanti wate. Sage diga meke. Wate como será uwa. Kuma nanti será unte. Mo ida murubu kunya ke ngapol ndek kini. Mo lemme kira ga ba perse sine aga nonga. Afala de ari ngero ko na konda. Nanti awa ke khibare iki nai. Wonde man kawal. Nda sebari ntikeng de sebagai muringa. Nda kamanya ni jamba. Ngakama kelli. Na mo kola nga. Ini sering-seringnya ini agak tok nama, maka tok nama, lem menyokong nama ko. Lem nak nyokong dia berganti. Wajah ibu nanti akan si beger-beger nak si nasi aja. Nanti ni kena kena ni sering-seringnya ni akan si kesya kan ma fumel ni nak kan. Ya, ni kali mingke, aku doya ka demuso ni furula. Ale ya kadde muso di atiki mafula me ale tuntaro ko kurusila ko sibana batikila de ja chei kurusila ko sibana ibara ko ale kadde muso furule ko ho chema kasan kelenke ko de muso nyi ale wole ka foye ko ale dira chemi ma bana bara kurusila ko sibana bara cheya kacce ya bana ko bala ate marashe ko ale ko akadde musoma akamma kono ni ke folo min bidala ceenye kanale de muso nyini ko de ale jamba ko sisa ko ale ko abaka de muso furusa ko ale de muso furu ko ayasa abo ceen bolo ko ale furusa ko ceen ko akale kan na furu saga ko yala sariya la libin na furu saga ce ma ubate na furu saga ale kan ni kale ko silamiya sariya la min fude ka fote ba fo ninde ma aliina silamiya sariya la na sabatira cela ni ce ya tala o sabatira cela muso yo yira sariya la sariya be sege sege like ce fam pelala na sabatira ko bana imbe cela silamiya sariya be sankele dama kata yiro fara abe sankele dama ka yiro fara ni sankele dafara afurakira furuba nur alhamdulillah na masika furake urdu be muso bolo ka furusa silamiya sariya be nyamare di muso ma aka ka furusa donc ni furusa ni jogoda ko bana de bila bana ifana sabatile de bila a ɲinini fɛ ka furakɛ a ma furakɛ ni muso ya furusa ɲini nin de la ou bien ni muso fa ye furu bɔ nin de kan wari tɛ sagi ma nin na parce que furu bɔli sababu bɔra e de la muso nɔ tɛ nin ye furu bɔli sababu bɛ e de la donc dɔnnikɛbaw bolo furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ ni furu bɔra furu bɔli sababu bɔra min na e de bɛ pɛrɛn ni e de ko ɲin ka muso bila ta ma foyi kila bilali sababu bɔra e de la e de bɛ pɛrɛn ni cɛ fana darura tɛ condition tɛ ni muso de ko ne tɛ cɛ fɛ de dɔrɔn bin ka furusa e de b'a ka na furusa mais ni kuru kɔni sara ko ujura de b'i la tiɲɛ la ujura in sabatilen b'i la fana i ko i ka furakɛ i ma se ka furakɛ wari tɛ sagi o la wari tɛ sagi cɛ la o la n'a sabatira bana in b'a la a bɛ fɔ ye a ka furakɛ n'a ma se ka furakɛ ni furu bɔra o kan de ka wari tɛ sagi sababu bɔra cɛ la wari sagi t'o la wala sa di hodi akan ngo bene me kama ba di me arike di mushrikin sama itu na mushrikin golu banya na ta iri se konsunya kana kumara na ma wara me abrani kan kam ai bangana jeli na yana kama radilani di hoye hangdo ngate kero tanjing ngate kana serve jeli kello nyana almami na rosal di seruna munenye nyini kare furare nyini ka o doko ale ni aparima do mo do re be nyana ma ya nyoko ale ni min be nyoko ka ye musirki de
ale fana bɛ balo de bolo n'o de bɛ so kɔnɔ ale b'o ko cogo di donc ni yɛrɛ y'a dɔn e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan musiriki de don e tɛ musiriki ye i ka kɔnɔnajɛya k'a ye a b'a ka a diinu nasiha i b'i ka kɔnɔnajɛya k'a b'a ka musirikiya bila cogo di n'i ye kɔnɔnajɛya k'a ye cogoya bɛɛ la i dɛsɛra la kɔnɔnajɛya la ni yɛrɛ y'a dɔn e bɛ se ka to ɲɔgɔn kan e b'i ka tawhidi kan ale b'a ka musiriya kan a tɛ se ka e tɔrɔ a tɛ se k'i yɛlɛma i tɛ fara ka ka musirikiya in kan i tɛ fara ka ka musirika baara la i b'i dama a b'i dama baasi t'a la a bɛ ɲɔgɔn kan tant que i kɔnɔnajɛya kɛ ala ko fattaqullaha mastata'tum mais ni yɛrɛ y'a dɔn ne bɛ tawhidi de kan nin bɛ musirikiya de la ne kumana la n dɛsɛra a la ni ne n'a tora ɲɔgɔn kan fana n tɛ kisi a ma a bɛ musirika baara mun na n bɛ don o la de ou bien musow de bɛ n bolo a bɛ se ka olu fara yɛrɛ kan ou bien denw de bolo a bɛ se k'u tiɲɛ bɔ i ka taa i n'a ka bɔ ɲɔgɔn kan o man ɲɛ taqila e jala magaraja mais e b'a fɛ e tɛ musirikiya fɛ e ko e tɛ se ka jɔ ni yɛrɛ o jɔrɔ b'i la ni ne bɔra nin kan n bɛ balo cogo di ni ne ni nin farala n bɛ kɛ cogo di a mɔgɔ bɛ se ka falo la i bɛ kelen de kɛ ni yɛrɛ y'a dɔn a bɛ se ka to ɲɔgɔn kan ka musirikiya tɔɔrɔ tɛ s'i ma i tɛ don a ka ko kɔnɔ i y'i ka seko kɛ ka bilasira e dɛsɛra la a bɛ to ɲɔgɔn kan mais ni yɛrɛ tipo a kɛ tawhidi kuma jigiti musiriki fere jɔ ne ale de jɔlen da n'a ka fere fɛ ye n'a bɛ sa la ka yɛlɛma ka sera ka yɛlɛma n'a tɛ sa la ka yɛlɛma n'ale de ka yɔrɔ ye a b'a fɔ musiriki ye yɔrɔ wɛrɛ ɲini an ka bɔ ɲɔgɔn kan n'a yɛrɛ y'a dɔn ni n'a tora ɲɔgɔn kan ne ye denbayatigi de ne ye musotigi de ni hali ni yɛrɛ kisira a ma n ka denbaya tɛ kisi a ma n ka denw tɛ kisi a ma i b'a fɔ a yɛrɛ ni ale de bɛ e ka yɔrɔ la fɔ a ye a ka yɔrɔ ɲini a ka yɛlɛma o tɛ sinji tigɛ o a ka bɔ ɲɔgɔn kan musiriki ni tawhiditigi tɛ se ka bɛn a ka yɔrɔ ɲini a ka yɛlɛma a ka bɔ ɲɔgɔn kan donc a fɛn yɔrɔ ni yɛrɛ y'a dɔn a bɛ se ka k'i dama i b'i dama i ni ka denbaya a ka tɔɔrɔ tɛ lase ma i dɛsɛra la a b'a fa i b'i fa mais ni yɛrɛ y'a dɔn o tɛ se ka kɛ a la ni e de ta ye yɔrɔ ye e de bɛ nafa k'a kan a ɲin'a fɛ k'a ma bɔ i la n'a ta ka musirikiya bila i bɛ min fɔ o ye o y'a la ko seriseli bawuli ani seriseli rihi mɔgɔ min fiɲɛ tɛ jɔ a la ou bien banakuta tɛ jɔ a la dɔnnikɛbaaw ko seriseli bawuli n'a bana bɛ mɔgɔ na mɔgɔ min na wagati bɛ sugunɛ bɛ bɔ n'a yɛrɛ de wagati bɛ fiɲɛ bɛ bɔ i la n'a yɛrɛ ye ou bien banakuta bɛ bɔ n'a yɛrɛ ye u b'a fɔ seriseli bawuli seriseli rihi n'o bana bɛ mɔgɔ min na an ko silamɛya sariya ko sali waati ka saliji ta sajili talen kɔfɛ fɛn o fɛn bɛ bɔ i la fo ka t'o sali ba sariya jɛra o kɔ o y'a la o tigi bɛ se ka kɛ alimami ye wa ni mɔgɔ kɛnɛyalen bɛ yen o alimami ka fisa ni mɔgɔ kɛnɛyalen tɛ yen an ye kayida fɔ an ko mɔgɔ o mɔgɔ n'a salira n'a yɛrɛ ka sali bɛ sa a ka alimamiya bɛ sa mɔgɔ o mɔgɔ n'a salira a yɛrɛ ye ala b'a ka sali na a ka sali bɛ sa a ka alimamiya bɛ sa a bɛ se ka kɛ alimami ni alimami wɛrɛ tɛ mɔgɔ kɛnɛyalen tɛ yen n'ale tɛ a bɛ se ka kɛ alimami mɔgɔ o mɔgɔ ka sali bɛ sa a yɛrɛ ye a ka alimamiya bɛ sa donc ni sigibagaw ka ɲininkali tɛ dɔw tun ye ɲininkali kɛ waaleykum salaam ko mɔgɔ dɔw nana nafolotigi ma wa ka nafolo di ale ma u ka baara kɛ n'a ye ni tɔlɔ min sɔrɔla u b'a tila ko est-ce que baasi b'o la ale ka ɲininkɛrɛ nin ye dɔɔnikɛbaaw ko nin de ma alimudarabatu baasi tɛ nin ma nin baara cogo silamɛya ka baara cogo dagalen de ye nin ye u b'a fɔ nin de ma alimudarabatu se tɛ e ye nafolotigi bɛ nafolo ta k'a di e ma ale bɛ doni a ka nafolo a bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ ale donna ni a ka nafolo ye e donna ni ka fanga ye donc a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye tɔnɔ sɔrɔ a b'a tila fɛn cogo la baasi t'o la o ye silamɛya ka baara cogo dɔ la dagalen waaleykum salaam
Yin kali fura da yin ka ko tallaba asalli fure kasi tallaba abena se yala ikan nafila ke ka sokono ube katan nafila ke misiri la jaman no fe juman baraje kabo yere baro ni sallira ka sokono be se ka chaman salli wode la juman kanyi ni kali yende ambe min jabi oda doni ko ko nafila salli ni sariya e jamade ka aman ewani jamade kera ma sariya islamira kono ikato nafila salli jamalo kausa kile kasa tarwihi an kata tarwihi salli misri kono jamade kera aka sariya tahajjudu min fulen ni jamade ya aka sariya misri la donc nafila ni jama salli de kera ka amma sariyaye ikato salli jamala ko de kawse ka salla kaso iya don ko mo munun bu yere kala hadisa do be muna ko ciden ko afdalu salati marfi baiti la maktuba ko ciden ko hada maden ka salli be kan ni kaso de kono fo farda men ni hadisa dote ka kolonje to abet hatagiya ika hadisa famu fana ala famu sarfu salihu ya famu kiden kun nafila min kanyi kaso kono kelenan nafila salli fana nyenani salli fana kofe fula futiri kofe fula safo kofe fula kelenan salli nafila nonu kanyi mo kaso kono de katabi musika ikelembe nafila munu salli o kanyi kaso de kono katabi musika kiden kam wode ba men nafila ni islamiyaye ewa sariyaye ak jamade kama sariyaye ikato salli misiri kono wode kan tarawih kata salli misiri kono kawsa ikile ka salli ka sokko ikada tahajjudu ke jaman no fe misiri da wode kawsa ikile ka salli ka sokko akanyi ni kali fulana ko mo min te sika su iti amu min fulene nye ibe mure bombin ke ibe se ka bo balo de la a wori lama benyawa a wori lama teji abe bo balo de la ka fo kilo kelen ni tila misigine kelen ni tila o kilo kelen ni tila nka wori ta ka di fantan kelen ki ka wori ta ka di mo te bele iba bo balo de la fa fi atu ta'am miskin ala e balo de fo abe bo balo de la te bo wori la wa alaikum salam Serega yare ke amana nonga ya adenta ma ne giranya rona ma giranya nonga ko akira ke hokta den ko yare ke ni hongo me ye ko muso dore bana ka kace to ko muso e ko abade tewa ko ababe afate sebe muso e ko achebe to sura ka chiela ba mogo dama de ko ulute sika be ka bo chiela furu nyogo mangola ni mogo sara ka ka muso to mogo site sika muso ka mogo bo ifuru muso ni sara ka to mogo te sika mogo site mimbe sika ge ka bo ka chiela mogo be sika ge ka bo chamala ka ta fitinila me ka bo chiela pe furu muso te sika be ni mo fana sara ka ka furuce to ye ce ta ba wudo to ce ta ba shi suka sore min be furuce ke ka bo cina a ce no be musoka cina ce ne bala ce ka yoro bala ce te suka ko abe suka do aka cina te suka ko ni ya le kan ni kan jabu do tunye ni kan fulake folo ko jakatil fitri ko iska ka bo kilo la ka apese kilo la ko sarafu ya kewa ni nyinin kalifo bagawo
be konanjiya kabila kata demisenuma demisenu munun ye sunna tani yere jijaye to surambe konanjiya ke kakala wo dambe kata sunna ni salafiya ma to surambe konanjiya ke kakala sino wakatu dolo be nyinin kalu do ke nyinin kalu yere on nunun de ibe kolu usoroda ube be bidia soroda ube be danteme soro nyinin kalu ko yala ka muewa jakatil fitri ko kilola salafu jumanya ke an de bu lu nyini ka foro yala salafu juman ko jakatil fitri kilola mateje salafu jumanyo anti so solido doni ke bawo golo ko jakatil fitri ka asuma kilola ni ba asuma saula abe suma kilola anti so solido ola doni ke bawo ne nyonje janko annafo ko salafu jumanya sarafun golo jakatil fitri be bo bil kayli abe bo bil wajini kayli ye sauta wajini ye min be ken kilo ye ahmara nunun tilela ni kilo nunun tunte aratali de tumbe o de tumbe ko mi kilo u ye jakatil fitri sawu jate mina kilo ye aratali na maliki kam majhabila ibe aratali de kibariya me u ye jakatil fitri sawu mina aratali hakela be aratali hakela o ya so kilo te wufe ni ye kitabul laje ni mogo min ya soro faamu bila kalam bila e man kan yin kali ke yere ko sika sarfu jumanye jakatul fitri ko kilola parce que kitabu kono ibe minye miqdaru jakatul fitri iye hadisa kitabu taw iye fiqo kitabu taw ni be jakatul fitri fo ba fo miqdaru jakatul fitri mana hakke juman kan ka bo jakatul fitri la mais abe sumani jumay ma yukalu jakatul fitri sika bonda ube do de kam jakatil fitri be sumani minan jumay umo fo uko miqdar jakatil fitri hakke de foriye saw forare ka hakke de fo mana ciden ka sawu doni ko bodi ato sawu doni ko sawu ye minye ko ciden ka muddi arbata mudadi ko de bebe sawula ko arbata mudadi fana ko mugomi ko niye chamance mugoye ibolo be chamanche la mo fitiniti mo batiye mo chamanche mo ki bolo fula falete o be minna o de mudwe o nani o yesawi mana mo minya chamanche mo ibe o bolo fula nani te o be minna no ye minna min fa o de sawi kire nye jakatil fitri mo hakke yo ode o doni ko yo hakke de minna kilola ku tege fa ube ka sawi fa ka do kilola abena do man bolo kilo fula ni garamu nani comme bunu semunu ya asuma ale akwade ya asuma e wasawi mbebe hakke minale ya asuma kilo la abena kilo fula ni garamu nani do kono ya asuma charano ye wala don ko ko ihtiyata pour ki bo sosolila don ko ye min fo min be hada madem be on sosoli bela kilo saba jakatul fitri sawun ika suma kilo saba itaje odela sumali fun ka grinyo gonyo ka fege nyogo nyawo kilo saba koni o koni be ibo doni ko be ka sosolila donc ya mijire ka bila kilo saba la wala sosolite jakatul fitri ka bo a kilo lama ka bo ni ba suma kilo de la sawu hakke minye dro o hakke ka so kilo ina bana miqdaru de fora mais ama fo ko fo aka sumani mure de sawu de ni sawu ta kana sumani kilo e kitabu tigisimo fo doni ko ba sima nyogo soso wala nyongos kuma be yoro min nube jakatul fitr ba fu miqdaru jakatul fitr ahake sawu hake iya sumani mina cire nya ka sawu min fo no be nay bolo ka koppu de la asuma o kopula na be na tasa min o bula asuma o tasala na be na kilo hanbe mina kilo hake min o bula asuma o kilo la kuma to kayre sarafu ni yonje janko kanyini kari ko sarafu juman noke awunde be enyini ka foro sarafu juman ko jakatul fitr te sika bo kilo la o sarafu nyini ke o be doni ke ba juman ko jakatul fitri te se ka suma kilo la o doni ke ba yiranna so solite doni ke ba woni nyogon je jakatul fitri be suma sawula a kilo la ma fana be suma kilo sabai ba so solite ni na to ko ni moche ati ka nyini kali furana ko yala jakatul fitri wala ma be nyawa ka bo worila majhabi saba maliki ahmar ibn hanbal safai nunun golo jakatul fitr wala matenya iba bo hada modem golo de la wari tenya
Abu Hanifa de ko jakatil fitri be se ka bo worila hadisa do kama ni hawa fantan ka haju kama bo don ka ba ye sege sege like ko kuma min ka gire kuma min sahalendo jakatil fitri worila matenya munun ko ka bo worila wu dilla ke hadisa mena ko akunuhum akunuhum an iswal fi haji al-yawm ko yi fantan kariya ka bo dalilila sallido ina ni hadisa ide fude wuya hadisan min takubo ko dalila ko ciden ko ayi fantan bun kari ka bo dalilila sallido o hadisa illa fude wuyu ka dalila ka hadisan minna ko aka bo wori la hadisa illa fude kele fulana ulu ye fantan na famin fo Sheikh Albani rahimahullah akoni mugo min ko jakatil fitri ka bo wori la ko de be fantan na fa ko de kani o daga do be fantan na fa akoy katawra sinafra akoy sinya folo iye nasubila nasunna sunna na taamude na palude na kiden ka risawra darahime be dinare tumbe kide ma darahime fo mo ya ma dinare fo mo aye palude fo mo ni e ko palude be fantan na ka bo balula wori de be fantan na fa a wori la ma kadi fantan ma akoy katawra sinya folo iye nasubila iye kiden ka risawbila ka kinin dumoy ako fulana ko de danje katema beka iya yira de tumami ala tumbe wahaw cikide ma ko jakatir fitri kabo balola ala tunte fantan kan nafalo e ko wori akabo wori la fantan nafa bode rodi kaji fantan ma kateme taamuka kateme baloka akoy e fule ka mirula mi fode abi ko me ba yira de wakati mi ala be wahaw bila kacide ma ko jakatir fitri kabo ewa balola ala tunte fantan kan nafalo de asiro darahime tuntea dinare tuntea ala te fantan kan nafadwa ni ala ko fantan nafabe wori de la katame baloka abi ko mi eba yira ko tumami ala yi wahaw cicide ma ko jagati firka bo taamula ewa wori la ako abi ko mi eba ke kayira de ko ala tunte fantan kan nafadwa tumami atumbe cide wahaw ci ako fane danje de katima ko donc kuma sahale wori tenya Sheikh Abdallah Bumbaji bodeka Buni Usminu bodeka Sheikh Salu Fawjani bodeka Sheikh Albani bodeka Fatawa Lejna Daima li Muslimu tay bodeka jakatil fitri wala matenya abe ko parodela wa alaikum salam duma o so fe sallim min be misiri kono abe chobodi doni ke ba ko niye mugo ye ni alebe ni sufen nafila ko abani tarawih ko jogona ko tigi de jahilai ate sariyan nusufu yiredo munum bu ko jogona de ko tarawih min fulen ni sunna do de ube min kurun ke su kono nande waye bide ko tigi jahili ate sariyan ala yusufen nafila ya qum al-layla illa khalila aye safo ko fini su kono de ko jogona sufen nafila munun kubariyan nana qur'ana kono ala yesu yorona ka yoro bonyo na ba depuis safo salira sufen nafila ya ta fo fajiri abe sufen nafila da be tahajjudu de safo ko fe be min ke tahajjudu su kono na ibe min ke tahajjudu don ko ba do de en bonyo na doro ibe min ke ni masino o ba fo ma ewa tarwihi sino ko fe ba fo tahajjudu sino abe sufen nafila bidiya tala kiden ko sallallahu alaihi wasallam kiden yinika sufin nafila juli amma hakke foda ko salatul layli masna ako sufin nafila furo sallika salamuna fa idha qasayta subha fa salli wahida tutiru bihi man qad salla akon ni sirana ko ni dugu bina je ika kelen sali dro ko ki ka wotri don ke ba ko ni e wa sufin nafila ya tasaw ni safo sallira ni mugo min ni safo sallira e nafila damina fulaina salamu da fo fajiri jombo dalu kide nyime ire tallaba ire abe sokono ire dal kire sallallahu alaihi wasallam tallaba ahya layla kullu wa yaghaja ahlahu wa sadda al-mijar tallaba su kide ba be nyana mo yade aba mabbo muso ire de la kayelema misiri kono ka kademba be kuna be kasali abe suimbe de nyana mo ya tallaba donc bidia tala munum bo bidia fo lude makala lude jaile lude te dinaro bidia te sufenna filala aya hadisa nana kan Allah su kata sufenna filama
cide ma yoro bo yorola aya nana kalla su kata sufe nafila la su mumende kodo kata safo fo kata fajiri mo te se ka sufe nafila ke bidiya ni e kore fakale do ni te se kata sali to i ka so kono mais ni ube kuma munon fore bidiya do cide ma kira bengalo ngo cide nya tarawih munon ke ewa ni aka sebo ya ayu ke sur labane ko folo don folo cide salira nanye fo su chamantara don fulana cide salira nanye fo su tilanje tara don sabana cide salira na fansara na sugur be kana so o ma ke sur labane la donc ha kam mo lafiya su fe na fila munon fulen ni tahajjudu yo tarawih bidia tola abbe to re su fe na fila wa alaikum salam nana watu sali na urakamu ko sufen ne wa tarabihu do ben nani de sali uba bilan be bi fo ciiden ko inna man sallama li imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layl ciiden yam min fo hadisa sahalen kono ako sufen na fila tarawih min fulan ni min be ke safo ko fe ako ni mo mi sallira al imam no fe fo kata salli bayana pew ala be sumu men na fila barajiti ite al imam no bilane ka fo ben nani sallin ka bilan ba to salli sufi ibe salli al imam no fe fo salli laba aka be ke nyugo fe su to yuli la ima wuli ala be sumu men barajiti ni mo mi sallira almami no fe fo kata ba ni ba fe nka sul laba be wotiri salli ni almami salamu bla e kana salamu bla kelen farita ka su to da ni wuli be ka wotiri salli ube ni e wotiri salli almami no fa e salamu bla nyogo fe basi tala cide ma fo wotiri ko fe salli tede ako wotiri fula de su kelen ko ni e wotiri salli almami no fe e salamu bla su to da ni wuli la ibe se ka fura salli te sa wotiri de ka to basi tika don fana o be nani tugu ɲɔgɔn na salli kɔnɔna la ni jama ye arakan naani u tɛ salamu bila no ɲɔgɔn cɛ ɲaami fana ko dɔ y'a kɛ ka arakan naani salli komi safo bɛ salli cogo min ka fula salli ka tahiya kɛ kɔfɛ ka fula a tɛ salamu bila ka wuli ka nin bɛ kataw mɔgɔ kɔrɔ min bɛ naani tugu ɲɔgɔn na bɛ kataw la min b'a a salli komi safo tugu bɛ kataw la ciden ko salatu layli masna masna ako sufen nafila e fura de aka kuma de yenge sufen nafila fura be saramu ni fura be saramu nani tugulen tala harisa min nana ko ci aisha to ga harisa ko ci den tumbe nani salli kana mu wonni ne ka janya no ka dafalima aisha to ye mo nani fura no kama o tumbe salli janya de nu ye fura salli u be salli janya u be saramu bila o ko fe u be wuli ka fura salli u be salli janya u be saramu bila nin ten nani yawa u be lafiya aisha to ye nani fura nyongo kan ninde kama nin nani sallira u be lafiya ayen nani fura nyongo kan ninde kama me aman nani fura nyongo kan ko saramu te ko nyongo tere nu ye nani salli de fura saramu bila la fura saramu ru tumba janya de ni nani sallira ni chogola ube lafiya dole do be tabafu ke yere o kofe ube wuli tuguni ka fura salli ku janya ka salamu bila ka fura salli tuguni ku janya ku salamu bila ube lafiya tuguni aisha to nani tuguni na ni de kama me hadisa kele nana muslimu la yuwayurela kana yusallim baina kulli rak'atayn nani min fulani ni aisha to yo fo atumbe salamu bila rakam fura be salamu de ka arakan fura be salamu de ka wodi ato don ko kanata kuma hadisa kan nima kai riwaye be faranyo ka bulu hadisa riwaye do deta katabara kenai ka ke ko ma situ ko nani tumbe nyon na ka ci suru hadisa na to gore be saramu de tumbe ke mun ko munum be nani tumbe nyon be katawda wodi ato amr ibn hanbali ni kara konna filala ni mo mi nyfura salli anyina na agulila kata sabana na mo ko subhanallahi ako jako akasabi akonna ayat tuku ka kontine ka kenna na kasabi ci ako jako akasa ako ciiden ko salatu layli masna sufen nafila fura de be salamu bila nani te donc ciiden ka wotiri salim cogo mi ayutu nyogo na mo keni mo yere akelen de yo ke akasoko o do nyo cogo foya cogo woro nya be foya
cido nyoke aka sode kono akele amo keni jamaire munum beto fana keni jamaire be katawda ni kelimi ka wotiri salli ka so kono libo chokoke don ke ko ni nani tugu kan nani sallini mo ye kutu nyugona kan nani sallini mo ye iye hadisa je ye katawke kele hadisa ya famu kontreka iya fama nyejuguka ni katawra kele fulana ibe jamadu ni nanu tugu nyugona salamu bi ni nyugonje ibe jamadu parce que mo do be sika sore ba sore ujura bala darura bala le ba fe ni fura da fura ni salamu bila lambe bo beta nyege na mbe bo beta haju do ni tugu nyugona do ya toro donc wala ka hakimanda mo kan non ko sikwa سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت